Вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллаштаракан сюжетсен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Паянхи герой Николай Аршуткин пӑшалпа ҫапӑҫнӑ ҫеҫ мар, санитари инструкторӗ пулса пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Николай Аршуткин Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Николай Ҫӗрпӳри фельдшер шкулӗнче вӗреннӗ чухне вӑрҫӑ пуҫланнӑ. 17 ҫулти каччӑ хӑвӑртлатнӑ программӑпа вӗренсе ҫулталӑкран пӗрремӗш Белорусси фронтӗнчи артиллери полкне санитари инструкторӗ пулса лекнӗ. Ҫыхӑнупа разведкӑра аманса чирленӗ салтаксене пӑхса, сыватса тӑнӑ. Белоруссипе Польшӑна тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ветеранӑн кителӗ наградӑсемпе пуян. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑрпа, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗпе Хӑюлӑхшӑн тата Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсем. 45 ҫулта вӑрҫӑ мӗнте Германинче, Германи ҫӗрӗнче ун чухне питӗ хаваслӑ, хаваслӑ вӑйлӑччӗ. Питӗ салтаксем савӑнчӗҫ. 1947 ҫулта ҫар службине пӗтерсе Чӑваш Ене таврӑннӑ вӑл. Аслӑ пиччӗшӗ Алексей Полтавӑра тыткӑна лексе хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир шутланӑ, ҫак вӑрҫӑ пӗтсессӗн урӑх вӑрҫӑ тухмӗ тесе ӗмӗтленнӗ. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ вӑт вӑл ухмахла япала, а ҫын вӗт пурнӑҫемӗн ӑсланса пырать. Раз ӑсланса пырать те вӑрҫӑ тухмалла мар пек туйӑнать пире. Малашнехи ҫулсене те Николай Арсентьевич тухтӑр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Хусанти медицина институтне пӗтернӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче хирург пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Валентина Михайловнӑпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрӗ ашшӗ ҫулӗпе кайса тухтӑр пулса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.